Hello guys, this is Yuikhan Chirik, and if this is the first time you're coming to my channel, please subscribe. Today I'm going for a football match. We are a football lover, or in simple word, we are a sports lover. So we are going to play football today. So I'll be taking you to a football turf, and let's see what we can find it out. There is no age limitation for sports, and we have to keep, you know, our body in a very good shape, which I'm not having now, but I'll be picking it up very shortly. So let's hit it. So we have reached the turf, and as saying, we are a sports lover, and just to show you the turf, this is what we're going to play now. So sometimes, instead of just being an audience cheering to the people, we need to play it. It's not about how well you play, it's about how well you enjoy the sports. All right, so let's kick some ball. Samjitrera. Shengaila. Shengaila. Ara pa hang no. Shengaila da. Kuku ngai na. Awui eina kasheng kuphaira. Ara iwui eina haophok haosa. Zālagava, ithumva, football hi plastic eina longkhuilaga, yang eina ngareosai wo. Kaihaiakha, avu avābingwui phone armless pa chi ungsākhaikhui. Kharar yamthuihai. Laga chiva rongkhuilaga, ngareo ngareoda. Ringphālāk ngareowa, ngayāla tangmunghaila ngareo chinda. Chieina sāwui, sāthatkha asupa chi thilei jang, chi marikhuira. Laga chi ngareo chi vāthaiakha kuphaira, chi mavātranglakha ngareo ko chi. Chieina aruihonva, ground la malei, chi atamliva, church wui kayāngnaoli jang, ngareo kumra. Kha, aruihonwui naoshinaobingli yangakha, athumva, ithum chithā sārala interest leilāk eina thāda, tournament kathāla zatkhui khi sāi. Kha aruihonwui naoshinaobingli yangakha athumva kula khamahai lo. Zakat hāngnāsa jiakha ground hi kathāli khangareo. Kala coach milaga na kasā. Ithumli coach mi kayum jila avuvana kasam chinda. Zatla mamizāmara. Na shimli ungkha, na shimli unglu. Ina sāmira, na aja football vāngra, la chaola. Boot la malomi, pheop kakai kai chieina, pheina, chapra eina yaola. Eina aruihon mibingli va boot la lomi, coach la mifu, eina athumwui opportunity kahakna, iva thingkhuili, ajuili, athum chance lei, eina ajuili athumna ningsanglāk eina sāsākha. Okathuiwui football player sāsāra da shitsang, kala thāda national li ngareosāra da shitsang. Eina ithum naongarābingli katom sāsa, leishi amu. Thank you. Shanghai. Shanghai la. Milaga ishāvāli boot lomilu da ball la mami. Ala, nam fai na mili khuisā sukhuilaga lokhui. Khangareo la ngareo. Ukhrulli, Subroto ngareo. District level eina ngareo, yui khaning, Imphal tālaga coaching tāpammi chi, coaching mapammi trial nao tāsā, laga chilila selection na makhuiluila. Meitei pāshina kali yāma sārao khala matheiluithu. Chieina, chili chi corruption na chi. Kha aruihon okathui media na makapikpaimada, kathem kachung shokhaira, ken sāpai khuila, themmeida ngareoluikhavai vāngda rāda lei. Ai, bye. Kuplāk haira ya ra. Ya. Next Sunday samphanghaora. Samphanghaora. 30 thāhaoda la. Ai, ya, ya.